Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah. Partamo, mamuji kito kapado Allah, basyukur awak kapado Allah, basalawat kito kapado Nabi, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dan badoa kito kapado Allah, mudah-mudahan kito manusia nan pandai mamuji, basyukur, dan basalawat. Kemudian, di ateh niat nasar kito ko, baiak di sapokok sapangkalan maupun di kami solek nan datang, manjadi barkat dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Taala lah andaknyo. Manyo Angku Datuak tadi. Yo. Sungguahpun Datuak sorang nan maimbau, tagak di adat jo pusako, diwarih cupak jo gantang, dibatin samo taimbau, tumbuah sarupo iko kini. Adopun sombah diwalakkan bakeh Datuak pado wakatu iko kini, kan lah sudah manjamakan. Nan bak pituah Datuak juo bakato sasudah makan batanyo salapai orak. Dek lah sudah manjamakan, tipak dek kami nan basamo, nan batulak dari korang kampuang Aten, nan bari muka urang namokan, tujuan baiak dari rumah, niat nan elok nan bahamparan. Banyak niat elok nan bahamparan pado wakatu iko kini, duduak ko manganduang cinto, togak ado manganduang niat. Raik tasimpan ka dibukak, budi manunggu ka lemo, pao basiak dalam batin. Naknyo sah lai didanga urang, apolah patuik kito lai ka musim bak kini. Kalau lah ka kito palalu, kolun diganjo suruik, bunyi mintak didanga dari Datuak. Lah sampai. Di sajuak dalam kiro-kiro. Hanyo batonyo lain nan sakarang ko kini, disombah Datuak sauleh lai. Sabab baa lah dek baitu. Ibarat diri badan Datuak kayu godang manangah padang, nan baurik limbago motan, babatang sondi andiko. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balobeh, badaun rimbun di adat, babuah kato nan bona. Engeran silang jo salisiah, kusuik dek Datuak ka salasainyo, koruh dek Datuak ka joniahnyo. Adopun sombah ka diwalakkan bakeh Datuak pado wakatu iko kini, kan dek basaringat bahakikat, lahianyo kulik manganduang isi, di lahian tampak nyato, di batin pandang malemu. Tiliak nyato puah mamanjek, di jauah ari simpanan kato. Kalau aka dijalankan, jo tonang budi marangkak, ka atehnyo tambun jantan, ka bawahnyo takosiak bulan, sampai tabagi duo lemu, lahia manjadi buah amal. Dek engeran soko nan tatogak, koto aman, alam salasai, salamat korong dengan kampuang, makmur anak kamanakan, dunia buliah, akhirat dapek, siko iman mangkonyo ponuah. Tandonyo sah nan baitu. Tipak dek anak kamanakan kito, adat dek duo sagaragai, concang dek duo salandasan. Partamo sorak nan lazim, kaduo adat nan kewi. Satontang sorak nan lazim tipak dek anak kamanakan kito, lah kito bao ka gonjong satu, ka adapan kadi Rambun Joli, tadiri sasi jo bainah, doa dipati dek tawali, ijab jatuah kobua bajawek, lah kito palansuangkan pado hari kapatang. Raso tak mungkin ka orak lai, antah kok gorak dari Allah. Satontang adat nan kewi, nan manjanjang naiak batanggo turun. Olek jamu tongah rumah, concang tindiak dalam kampuang, tipak dek anak kamanakan kito, lah kito paolekkan, lah kito pajamukan. Bapakai jo puak jo anta, tasambia jo arak iriang. Arak iriang sapanjang jalan, badombai sapanjang lobuah, ka tali gantuang bulan, ka tiang aras matoari. Datuak baradat kodim, kami basipaik duduak, koma datang kami mansaparonoi. Tandonyo sah nan baitu, datang kami dengan adat, Datuak mananti jo pusako. Adat jo puak dek Datuak ka lah tabao, adat anta dek kami nan lah sampai pulo. Tu malah duduak basandiang duo, eloknyo lah samo tampak dek nan banyak. Tapi sungguah samantang pun baitu. Kalau diinok dimanuangkan, kalau dipikia-pikia bona, adok ka diri anak kamanakan kami nan banamo si marapulai, nan manjadi si mondo tu dek Datuak. Kok tingginyo tabao dek rueh, godangnyo tabao dek rueh, tingginyo tabao dek pucuak. Riak disawang ka ulun obeh, angin bakisa ka ulun tontu. Nyampang kok kaki salah langkah, ataupun tangan salah jangkau, tumbuah di korong kampuang Datuak, mintak ditunjuak diajari. Lua nan daripado itu, samo mamintak kito kapado Allah, samo manyoru kapado Nabi, tipak dek anak kamanakan kami nangko. Kok tumbuah di ateh rumah nangko, ka jadi adat bijo nan baiak lah andaknyo, ka tungkek pamanih jalan, ka karih pamaga diri dalam adat baradat pulo. Lua nan daripado itu, mamintak juo kami bakeh Datuak, adok ka diri anak kamanakan kami nan banamo si marapulai jadi si mondo tu dek Datuak. Nyampang kok lah elok rotak tangannyo, panjang bauk mangorek, singkek bauk muleh, senteng bauk lah ka mambilai. Nyampang lah elok rotak lidahnyo, kusuik bauk lah manyalasaikan, koruh bauk mampajoniahnyo. Mintak dibao duduak samo rondah, togak samo tinggi dalam korong kampuang Datuak nangko. Ilia samo ka ilia, mudiak samo ka mudiak. Ilianyo sarangko dayuang, mudiaknyo sarontak golah. Saciok bak ayam, sadonciang nan bak bosi. Itunyo pintak pito kami, pulang maklum bakeh Datuak. Lah sampai. Sapanjang kato dari Datuak, itulah kato nan sabonanyo. Iyolah titiak dari ateh, lah usah hanyuik dari ulu, manyonang bona hati kami. Sakali elok dek Datuak, duo boleh baiak dek kami, alhamdulillah ka jawabnyo. Tapi sungguah samantang pun baitu, pado wakatu iko kini, tumbuah pangana dek Datuak, adok ka diri anak rekan Datuak nan banamo si Piak Ranun. Nyampang kok tibo di korong kampuang kami. Kok salah langkah mintak disuruikkan, salah Sabab balah dek itu dibawa ka balai manimbang adat, ko alun tantu dibawa ka surau alal jo haram, ko alun jaleh. Mintak pulo dibawa sili samudiak. Kan bona itu ka Datuak? Kalau hanyo tantang itu kan disaponyo dek kami, sawajah dunia nan mandatang, tipak dek anak ko kan Datuak, tipak dek kami nan basamo, anak ciek manjadi duo, ka manjadi minantu niniak mamak dek kami. Sabab balah dek itu, adok ka diri anak kan pa Datuak ko, kok tibo di ateh rumah, ka kunci biliak nan dalam, ka kunci ambun puruak. Kok togaknyo di halaman, ka balanggang mato nan banyak, ka basuluah jo matoari, ka unduang-unduang ka madilah, ka payuang panji ka sarugo, alah ka sanang ati Datuak. Lah sampai. Samo mintak kito kapado Allah, samo manyaru kapado Nabi, tipak dek anak kamanakan kito ko. Sasuai sajo lah andaknyo, lahia batin, umua panjang, rasoki murah di ateh nan halal. Mati ayam, mati tungau, tamilang bosi panyudahi, ibadah koko salamonyo. Sakali elok dek Datuak tu buliah baiak dek kami, alhamdulillah ka jawabnyo ba Datuak. Lah sampai.